magserbisyo, tiwalaan ng tao. Diyan nagsimula aming pangarap, kahit mahirap. Dahil sa disiplina, ngayon nagbunga na ang pagsisikap. Mababa na rin ang ating nilakbay, sa takbo ng buhay kami lagi niyong kasabay. Di titigilan, lalo pang gagalingan, pag-iigtingin pa ang katipiran, ang kahusayan at kagandahan ng loob. Sa amin ay inyong maaasahan, paggalang sa isa't isa, yan ang aming gabay, ang aming tagumpay, kayo ang nagbigay. Di at ganda ng pagkakaisa, lahat tutugunan, kami ang inyong kanlungan. Kasureko dos, simbolo ng galing at husay, di magtatapos, pagganda, pagtulad ng buhay. Kahit pa ilan mang bagyo, nandito kami, di patatalo. Bit-bit ang prinsipyo para sa tao, ang serbisyong tuloy-tuloy, di magtatapos. Pangakong Kasureko dos, liwanag ang hatid sa inyo, serbisyo sa 10 distrito, sa Kasureko dos. Ako, ika, kita, gabos, ang pag-iribanan, dedikasyon na di mapapantayan. Kasureko dos, simbolo ng galing at husay, di magtatapos, pagganda, pagkulad ng buhay. Kahit pa ilan mang bagyo, nandito kami, di patatalo. Bit-bit ang prinsipyo para sa tao, ang serbisyong tuloy-tuloy, hindi magtatapos. Ayos, ika, ako, kita, gabos, pamilyang Kasureko dos. Ang magserbisyo, tiwalaan ng tao. Diyan nagsimula aming pangarap, kahit mahirap. Dahil sa disiplina, ngayon nagbunga na ang pagsisikap. Mababa na rin ang ating nilakbay, sa takbo ng buhay kami lagi niyong kasabay. Di titigilan, lalo pang gagalingan, pag-iigtingin pa ang katipiran, ang kahusayan at kagandahan ng loob.
amin ay inyong maaasahan. Paggalang sa isa't isa, yan ang aming gabay, ang aming tagumpay, kayo ang nagbigay. Di may at ganda ng pagkakaisa, lahat tutugunan, kami ang inyong kanlungan. Kasurekto Diyos, simbolo ng galing at husay, di magtatapos, pagganda, pagtulad ng buhay. Kahit pa ilan mang bagyo, nandito kami, di patatalo. Bit-bit ang prinsipyo Para sa tao, ang serbisyong tuloy-tuloy, di magtatapos. pangakong Kasurekodos. Liwanag ang hatid sa inyo, serbisyo sa 10 distrito, sa Kasurekodos. Ako, kita, gabos, ang pagkiribanan, dedikasyon na di mapapantayan. Kasurekodos, simbolo ng galing at husay, di magtatapos, pagganda, pagkulad ng buhay. Kahit pa ilan mang bagyo, nandito kami, di patatalo. Bit-bit ang prinsipyo Para sa tao, ang serbisyong tuloy-tuloy, hindi magtatapos. Ayos, ika, ako, kita, gabos. pamilyang Kasurekodos. Ang magserbisyo, tiwalaan ng tao, diyan nagsimula aming pangarap. Kahit mahirap, dahil sa disiplina, ngayon nagbunga na ang pagsisikap. Mababa na rin ang ating nilakbay, sa takbo ng buhay kami lagi niyong kasabay. Di titigilan, lalo pang gagalingan, pag-iigtingin pa ang katipiran, ang kahusayan at kagandahan ng loob. Sa amin ay inyong maaasahan. Paggalang sa isa't isa, yan ang aming gabay, ang aming tagumpay, kayo ang nagbigay. Di may at ganda ng pagkakaisa, Lahat tutugunan, kami ang inyong kanlungan. Kasurekodos, simbolo ng galing at husay, di magtatapos, pagganda, pagtulad ng buhay.
relasyon na di mapapantayan. Kasureco 2, simbolo ng galing at husay, di magtatapos, pagganda, pagkulad ng buhay. Kahit pa ilan mang bagyo, nandito kami, di patatalo. Bit-bit ang prinsipyo para sa tao, ang serbisyong tuloy-tuloy, hindi magtatapos. Ayos, ika, ako, kita, dabos, pamilyang Kasureco 2. Ang magserbisyo, tiwalaan ng tao, diyan nagsimula aming pangarap. Kahit mahirap, dahil sa disiplina, ngayon nagbunga na ang pagsisikap. Mababa na rin ang ating nilakbay, sa takbo ng buhay kami lagi niyong kasabay. Di titigilan, lalo pang gagalingan, pag-iigtingin pa ang katipiran, ang kahusayan at kagandahan ng loob. Sa amin ay inyong maaasahan, paggalang sa isa't isa, yan ang aming gabay, ang aming tagumpay, kayo ang nagbigay. Tibay at ganda ng pagkakaisa, lahat tutugunan, kami ang inyong kanlungan. Kasureco 2, simbolo ng galing at husay, di magtatapos, pagganda, pagkulad ng buhay. Kasureco 2 Safety Tips. Kung nagwawarawarang biglaan ang kuryente kausakan makusog na duros o problema sa linya, i-off tulos at tanggalon sa saksakan ang mga appliances, hinhuli taba at magdulot ining pagkaraot o kasulok. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips. Kung may sanganin kahoy na nakakatama sa linya o kawad ng kuryente, lalo na itong mga nagsisilyab, i-report tulo sa pinakaharining opisina kan Kasureco 2 para maaksyonan asin daing magkausanin dakulang danyos o pagkakakuryente. Ang pagirumdom na inihali sa Kasureco 2. Kasureco 2 Safety Tips.
Pag inabot bigla na brownout o power outage, tanggalon tulos ang mga nakasaksak o i-off ang main breaker para maiwasan na magkaikwang problema ang mga linya ng kuryente sa laog kang harong asin baka magdulot ng kasulo. Ay pagrumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 tipid tips. Kung may napili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 safety tips. Maglikay magpalayag ning boradol harani sa linya o kawad ning kuryente. Ini para maibitaran makuryente asin magkausa ng power outage. Ay pagrumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 safety tips. Pag minahali sa harong o opisina, siguraduhin na naka-off o nakatanggal gabos na non-essential na gamit para maibitara na mag-overheat o mag-short circuit asin magdulot ng kasulo. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 safety tips. Bago magpaandar generator, siguraduhin na ang main breaker naka-off o may double throw na switch. Ini para malikaya na magbalik ang kuryente sa main line o poste asin makuryente ang mga nagtatrabaho na linemen. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureko 2. Applying for a new connection or a change in account name with Kasureko 2, one must undergo first a pre-membership seminar. Who are required to undergo the pre-membership seminar? Only new members and those applying for change in name for existing accounts, wherein he or she is a new member. For additional new connections under existing account holders, pre-membership seminar is no longer required. Schedules for the pre-membership seminars are as follows. Every Tuesdays and Thursdays from 8 a.m. to 10 a.m. at the Kasureko 2 main office at Barangay Del Rosario, Naga City. Every Wednesdays from 8 to 10 a.m. at the Pili sub-office at Barangay Anayan, Pili. Every Fridays from 8 to 10 a.m. at the Calabanga Bumbon sub-office at Barangay Kipayo, Calabanga. And every first and last Wednesdays of the month from 8 to 10 a.m. at the Tinambak Siruma sub-office at Barangay Santa Cruz, Tinambak. Don't forget to bring the following: any valid ID and a special power of attorney or notarized authorization letter for representatives of the new member. Kasureko 2, serving better for you. Kasureko 2 tipid tips. Kung may napili nin bagong air conditioner o refrigerator, piliyon si inverter o inverter-based technology. Ini para makatipid nin poco mas o menos 50% kan konsumo nin kuryente kumpara sa mga non-inverter-based na aircon o ref. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureko 2. Kasureko 2 tipid tips. Magamit ng mga LED lights o LED-based technology sa mga lighting equipment. Ini para makatipid sa konsumo kung anhabol pareho ang kusog kang liwanag o mas maliwanag na ilaw. Ang pagrumdom na inihali sa Kasureko 2. Sa inhali ang satong kuryente. Sa simpleng paagi, ini minahali sa mga power generators o planta ng kuryente as hinahatod ini sa mga harong gamit ang mga gawad asin poste ng kuryente. Inihali man sa man iriba-ibang porma ng power generators asin kan coal hydro asin geothermal power plants asin mga renewable energy sources aro kan solar, wind asin iba pa. Idinidistribuer ini sa buong Pilipinas sa paagi ka National Grid Corporation of the Philippines o NGCP. Asin paghali NGCP,
Idinidistribwer ini sa mga electric utilities araw kan Camarines Sur 2 Electric Cooperative o Casureco 2 sa saindang coverage area, bago ini makaabot sa satuyang kanya-kanyang harong. Ano ang nilalaman kang satong power bill? Ang satong power bill minakumpwesto kan mga singilon poon sa generation cost na ipinapasa hali sa mga power generators, transmission cost na ipinapasa man hali sa NGCP, distribution cost na sinisingil kang satong electric utility araw kang Casureco 2, susugman ang computation pinagbasehan sa ERC Resolution No. 16 as in 20 Series of 2009 as in Resolution No. 10 Series of 2018 as in man and man iriba-ibang bayadon sa gobyerno. Taano araw kaini ang singil sa kuryente? Sain napapaduman ang sinisingil. Araw kaini ang singil kang kuryente ninhuli taiyuman ini ang ipinapasa sa to na singilon kan mga power generators o planta ning kuryente. Lalo na sa pag-abot sa mixed generation cost, transmission cost as in system loss charge, darakan pagbago ning presyo ning coal sa merkado sa kinauban. Halos 80% kan sa tuyang binabayad sa kuryente, minaduman lang sa nasa power cost o sa ipinapasa sa na singilon kan mga power generators as in NGCP. 13% man minaduman sa mga obligasyon niyato sa gobyerno. As in ang nakukualang kan sa tuyang kooperatiba para sa pang-araal daw na operasyon kaini, as in pagmantenir kan sa tong mga pasilidad as in linya, 8% sana. Casureco 2 tipid tips. I-off ang mga ilaw kung inidaiman kaipuhan as in maliwanag na. Ini para makatipid sa konsumo as in di maglobo ang bayadan sa kuryente as in mapalawig pa ang buhay kan mga ilaw. Ang pagrumdom na inihali sa Casureco 2. Casureco 2 tipid tips. Itutok o number 1 sana ang electric fan kung solo man lang magamit. Ini para maiwasan na halangkaw ang konsumo ng kuryente, as in maiwasan din na mag-overheat as in magdulot ng kasulo. Ang pagrumdom na inihali sa Casureco 2. Simulo ng galing at husay, di magtatapos. Pagganda, pagkulad ng buhay. Kahit pa ilan mang bagyo, nandito kami, di patatalo. Bit-bit ang prinsipyo para sa tao. Ang serbisyong tuloy-tuloy, hindi magtatapos. Ayos ika, ako, kita, gabos. Pamilyang Casureco 2. Ang magserbisyo, tiwalaan ng tao. Diyan nagsimula aming pangarap. Kahit mahirap, dahil sa disiplina, ngayon nagbunga na ang pagsisikap. Mababa na rin ang ating nilakbay. Sa takbo ng buhay, kami lagi niyong kasabay. Di titigilan, lalo pang gagalingan. Pag-iigtingin pa ang
ang katipiran, ang kahusayan at kagandahan ng loob. Sa amin ay inyong maaasahan. Paggalang sa isa't isa, yan ang aming gabay, ang aming tagumpay. Kayo ang nagbigay. Tibay at ganda ng pagkakaisa, lahat tutugunan, kami ang inyong kanlungan. Kasureko dos, simbolo ng galing at husay. Di magtatapos, pagganda, pagtulad ng buhay. Kahit pa ilan mang bagyo, nandito kami, di patatalo. Bitbit ang prinsipyo para sa tao. Ang serbisyong tuloy-tuloy, di magtatapos. Pangakong Kasureko dos. Liwanag ang hatid sa inyo, serbisyo sa 10 distrito, sa Kasureko dos. Ako, ika, kita, gabos, ang pagdiribanan. Dedikasyon na di mapapantayan. Kasureko dos, simbolo ng galing at husay. Di magtatapos, pagganda, pagkulad ng buhay. Kahit pa ilan mang bagyo, nandito kami, di patatalo. Bitbit ang prinsipyo para sa tao. Ang serbisyong tuloy-tuloy, hindi magtatapos. Ayos, ika, ako, kita, gabos, pamilyang Kasureko dos. Ang magserbisyo, tiwalaan ng tao, diyan nagsimula aming pangarap. Kahit mahirap, dahil sa disiplina, ngayon nagbunga na ang pagsisikap. Mababa na rin ang ating nilakbay, sa takbo ng buhay kami lagi niyong kasabay. Di titigilan, lalo pang gagalingan, pag-iigtingin pa ang katipiran, ang kahusayan at kagandahan ng loob. Sa amin ay inyong maaasahan. Paggalang sa isa't isa, yan ang aming gabay, ang aming tagumpay. Kayo ang nagbigay. Tibay at ganda ng pagkakaisa, lahat tutugunan, kami ang inyong kanlungan. Kasureko dos, simbolo ng galing at husay.
tunay na makakarating. Yan ang Tatak RMN. Sa buong Pilipinas, maging sa ibang nasyon, abot kamay ang RMN kahit anong panahon. Anumang pagdiriwang at kaganapan, laging handang dumamay kahit nasaan ka man. Ilang bagyo at sakunang ating nalampasan, kasama mo ang RMN laging maaasahan. Pagtulong, pagtabang, Tatak RMN, serbisyo publikong tunay na nararamdaman. Pagtulong, pagtabang, Tatak RMN, laging kasama mo, anumang oras saan man. Serbisyong tunay na makakarating. Yan ang Tatak RMN. Tatak RMN. Pagtulong, pagtabang, Tatak RMN, serbisyo publikong tunay na nararamdaman. Pagtulong, pagtabang, Tatak RMN, laging kasama mo, anumang oras saan man. Serbisyong tunay na makakarating. Yan ang Tatak RMN. Yan ang Tatak RMN. RMN. Mga kasama, tamang oras, siguro na kita ng 40 minutos makalisang alas 9 nin pagkaaga. Masunod na ang programa kan Kasureko 2, ang satuyang kooperatiba sa radyo. Dinadara sa Indo kan Kasureko 2 Camarines Sur Electric Cooperative Incorporated ang programang Ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo, sabay na nadadangog sa RMN Naga 91.1 DWNX FM asin 1296 DWNX AM, ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo. Maantabayanan sa oras na alas 9:30 sa kun alas 10:30 nin aga kada aldaw na Biyernes. Ang Satuyang Kooperatiba sa Radyo, sarong regular na programa kan Kasureko 2 na may obheto na makataong giya sa mga paraantabay kan DWNX na maintindihan kan lambang konsumidor gamos na kalakawan ka Satuyang Kooperatiba ning kuryente, partikularmente ang mga bagay na mataong kagianan sa maray na iribahan sa lado kan Satuyang member consumers. Ang Junta Direktiba kan Kasureko 2 asin kan manayamento mga kasama Satuyang makakaibanan si Senyor Renier Opa Bukay, ang opisyal na tagapagtaram kan Satuyang Kooperatiba. Ang magserbisyo kasama mo rin na pag-aaga sa Indogabos. Yaong kita sa programa kan Kasureko 2 para sa public service, serbisyo publiko, mga reports sa nakalihis na aldaw para sa kaaraman kan member consumers owners kan Kasureko 2. Kasama digdi sa DWNX nyaon digdi kay banta sa lado technical si Radyoman Ray Gomez. And ako man po ang sendong lingkod, Radyoman Manny Basa. Sarado po kan Kasureko 2. Yaon po ang mga personahe dyan, IMJ, and syempre ang Public Information Officer kan Kasureko 2, Mr. Renier Opa Bukay. Good morning, Tabi sir. Good morning, Tabi Reduman Manny isin sa gabos po na nag-antabay ngunit ng pagkaaga. Sa gabos ng mga member consumer owners kan Kasureko 2 yan. January 19, 2024 yan. Madalion lang ang aldaw, no? Christmas
Tapos New Year, ngunyan pizza 19 na naman kang bulan na January 2024. Maraman ta kayan, ano na, Krestahan na naman. Iyo, September, Mayo. Ayan, Mayo. Summer. After kang Valentine's, ano na yan, summer season na. Well, Lenten season. Lenten season pa. Yan. After kayan, Peña Francia, December na naman. Pambihira. Kaya, madalion lang ang aldaw. Yan. Correct. Nakaka-pressure, Dagdag na naman sa tuyang edad. Para sa gabos na nagantaway, positibo lang, ha? Oo, saka speaking kang edad, garo sa katapusan kang January, iguang ma-celebrar ang kumpleanyo. Belated happy birthday kay Radyoman Grace. Day ka nakakaya na, anyway, dakulon si handa. Mabawi ka da pizza 30. Pizza 30. Si Say daw yan, usurtihon yan kung mabawi ka. Ikaw pa nga sa technical, 26. 26, iguang man. Dakulang celebration pala, ang mangyayari niya ng bulan na January. Pinuunan ni Radyoman Grace. Correct. At sa Udma, nakulon si Kate. Hiling ko sa picture. Day kayan daraw ni Radyoman Grace ang sayang cake, Day kaya. Pero masiram si mga kakanon Talaga ba't ka nakabit-bit kan sarong cake? Iyo. Igarating sararo na, sararong box na. Yan. Sa kabus po na may kumpleanyo, happy birthday sa Sendo. Duman sa mga birthday pa lang, sa pizza 30, advance happy birthday. Thank you. Ay, pambira, ika pala to. Iyo, tabaka may magregalo, yan. Si gusto magregalo, pwede man awad-awad pa ang panahon, ha? Awad. Pirangal daw pa yan. Makaipon pa. Kung sarasang gatos baga, di maabot man ng pizza 30, ribo na yan. Inagi pa sa advertisement. Yan. Pwede mo man isabi, sa mong uso na bagangon yan, ang sa birthday padara na lang. Pambira. Yan, Gcash. Yan, pambira. Pinapangisi lang ang publiko. Yan. Okay. And siyempre, may mga kumpleanyo yan, dahil ko kayo berestado sa iba. Bistado ko lang si Radyoman Grace kasi mga birthday sa 30. Pizza 30. Si Radyoman Tolpo Espiritu. Ay, guaman. 26, January 26. Ang aram ko. 26. Yan, ang aram ko. Oo. Happy baka birthday. isaro niya yan ng birthday. Late registration. Dyan sa ito. Bakong January ka man. Daig. Bakit ang January. Pero may bistado ako may birthday ng 27. Dyan sa ito. January 27. Correct. Good luck. Happy birthday. Good luck. Sana, dahil mauran. Yan yung maka-ice cream lamang sa pizza 30. Yan. Saka sa pizza 26. Sana makaabot ka. Okay. Yan, tabi Radyoman Mani, ngunyan na pizza 19, kaning bulan na January 2024, nagpuuna po si schedule ta kang pagbasa naman kang mga metro. Kung sa tuyang mga member consumer owners, nagpuon po yan duman sa mga big loads, mga big loads consumers ta. Na kung saan madurar yan nagkakapir ang aldaw, and after po kayan sunod-sunod na po puon duman sa mga big loads hanggang po duman sa mga residential consumers kan sa tuyang kooperatiba. Kaya mag-asa po kita mag-expect kita na ngunya na si manang ining maabot, makaka-receive na naman kita ning bill sa kuryente kang Kasureco dos. Yan, si mga day pa nakakabayad, syempre kung may arrears po kamo si mga previous months, tapos madagdag na naman ngayon ng bulan na January, yan, normal po na madagdag sa indong babayadan sa kuryente. Kaya yan, ongoing na, si satuyang pagbasa kang mga metro. Hanggang po yan katapusan or first week kang February 2024 yan. Mag-expect kita na may mga bill na naman kita sa kuryenteng ma-receive. Yan, ang satuya pong schedule kang collection, ngunyan po maghapon. Pag Saturday po pala,
until 12 noon sana. Ano po? Poon alas 8 nin aga hanggang alas 12 nin udto. Igwa po kayang mga nagpipirit, 12:30. Nagpipirit pang magbayad. Sarado na po ang satuyang collection kayan. Ang gabos ng mga collection offices kang Kasureko to. Pag sinabi pong 12 noon ang satuyang cut-off, ang satuyang collection, hanggang 12 sana. Ano po? Dahil na po kita kayang papalaugon sa mga opisina kan satuyang kooperatiba, lalong-lalo na sa mga collection offices. Kung naglampas na kita ng alas 12, tabi radyo man mani. Yung man yan pagiramdam ta. Every Saturday po yan. Half day sana. Kaya naghahagad kami ng dispensa duman sa mga member consumer owners na nag-abot po lampas ng alas 12. Normal po dahil na po kung makakalaog sa mga collection offices o dahil na kung makakabayad sa Kasureko 2 kung nag-abot ka mo ng lampas ng alas 12 pag aldaw na Sabado tabi radyo man mani. Pero pag weekdays, Monday to Friday, alas 8 po ang bukas, minsan hindi sa Naga City, hindi sa De Rosario sa main office 7 AM bukas na po 'yan, may mga naghaharalat na. Igwa na po nagbabarayad, tigbukasan ta dining amay tabi radyo man mani ang collection hindi sa Naga. Ta itong maralaog baga sa trabaho, mayo sindang oras, ibang oras na para magbayad, kundi bago maglaog sinda sa opisina, maglaog sa indang mga trabaho, nagdiinot na sa Kasureko to para magbayad. Kaya bago man sinda maglaog sa opisina ning alas 8, yan, nakabayad na sinda ng kuryente. Kaya hindi po sa main office, every weekdays, bukas po yan ng 7 AM. Amay. Ayan. Kaya si gusto magbayad, 7 AM bukas na po ang collection, hindi sa Barangay de Rosario, Naga City, main office po kang Kasureko to. Yan. Yan. Si Daiman po makakapasiring sa mga opisina, kang sa tuyang kooperatiba para magbayad. Pwede man kitang magbayad sa mga partner po ni Kasureko to. Ining mga accredited payment channels ni Kasureko to. Igwa po kita dyan sa may SM City Naga, Save More Pili, LCC Sabang, pwede man sa mga 7-Eleven, yan. Si gusto man magbayad sa paagi po kay itong mga online application, taarog kang Maya sa Gcash, pwede man po, hanapon lang po si Kasureko to, sa bills payment, yan, ikaw kita may hiling dyan, yung option, yan po ang pangaran kang sa tuyang kooperatiba Kasureko dos. Yan, pwede man sa ACPay, pwede man po dyan sa Petron, dyan sa may Panganiban, pwede man po idi sa may Carmelite or idi sa may Rotonda, ining Petron ba yun, sa init-init hanggang Rotonda, sa may Magsaysay, pwede mo kita magbayad dyan. And pwede man po duman sa mga store, nagwa po nakalaag ning nag-accept, may tarpaulin po yan sa luwas, nag-accept ning payment sa Kasureko 2. True money, pwede man. Majority ang ginagamit kang mga tindahan, True Money or Gcash, Maya. Iyo po yan sa mga ginagamit nilang application para maka-accept man sinda ning payment sa Kasureko to. And ako lang tipid na tabi radyo man mani. Kung may harani ka mong mga sari-sari store na nag-accept ning payment sa Kasureko to, then nagkamapamasahe pa, hindi sa mga opisina kang Kasureko do, sa mga collection offices makakabayad na po kamo sa indong mga lugar. Data kay masaro-saro sa kadakulan. Basta may tarpaulin man yan, tabi radyo man mani na nag-accept sinda ning payment sa Kasureko to. Correct. Maging itong partner na barangay LGUs, may tarp yan, may tarpaulin. Iyo po. Oo. Ang aram ko panikwason, padagos-dagos pa si pagsingil. Pag-accept ng payment sa Kasureko to. Barangay Panikwason, pa. Nalingawan ko lang sa ibang mga barangay, mga kapartner po yan ni Kasureko to. Kung isipon mo, kung taga Panikwason ka, siguro lampas ang gatos, anong pamasahe? Baka mag-abot ng sanggatos ang pamasahe para makaabot ka sa sentro kang Naga. Maabot ka sa sentro kang Naga, kulang na si pambayad mo. Kulang na, may arrears ka naman. May mawawalat ka na naman ng balance kayan sa Kasureko, hindi mo mababayad. Kaya si pamasahe mo, pambayad mo na lang, duman sa, minsan minimal sa naman tigahagad, may 5 pesos, may 10 pesos. Oo. Siguro,
kung panikwasong ka, kung 20 pesos, dumaan ako sa 20 pesos. Kumpara kung masakay ka pa, back and forth, ang pamasahe mo siguro, baka abutan 100 yan. Ito pag abot mo sa Sentro Kang Naga, mapamasahe ka pa from Sentro Kang Naga to Barangay de Lusario Naga. Hindi sa may main office kang Kasureco to, siguro mga 15. Mataas at ang pamasahe tabi, radyo man eh. Nagtataas, pambihira. Iyo, pambihira. Kaya, lahat nagmamahal. Higot ning paha. Lahat nagmamahal, pero may hugot ka man eh. Sabi ni Papa P, pati da siya, nagmamahal naman. Paano yan? Si Papa P. Ay, congratulations. Ayo. Abangan pa yan. Yan, pwede man, sige. Ayo, igwa kayong mga outlet na offline, sabi kay digdi ni Ma'am Lisel Ampungan dato, nagbayad asinda kasuod ma sa Save More pili, ano? Kaya lang karon nag pig deny data aram itinukdo sinda sa LCC pili. Offline minsan talaga may problema ang mga internet connection man tabi radyo man mani. Yan data kontrolado yan, pero dakulan option araw kay itong tinukdo sinda sa LCC. Sarong option po ito. Taharanihan man lang baga bibihira baga ang nagtutukdo duman sa kalaban parehas baga yan ang negosyo grocery. Pasalamat kita tapigiyan na kita kun tigiyahan. Tako magparahanap ka pa diyan, balad-balad ka, mainit pati saka ang kulay nindo kayo pareho na kang kulay mini radyo. Correct. Yan. Okay, pwede man sa mga bangko online or over the counter. Igwa kita igding mga bangko man kaya na online lang ang tiga-accept. Igwa sa BDO, ang BDO nag-accept man ni online, pero sa over the counter dahil sinda nag-accept. May mga branch lang sinda nag-accept. Bank of Commerce pwede man, Queen Bank, Land Bank, Malarayat Rural Bank, yan sa Carolina Union Bank. Yan, pwede kita dyan. May online dyan or may over the counter. Siguro, haputunta na lang po, taigwa kayong mga bangko na minsan pag nakulman kliyente, nag-accept na lang sila ng online. Dahil na ng over the counter. Kaya i-update ta sa itong advertisement, ay sa bagay, igwa ka mong ipi-play dyan, tabi, kamang rin yan. Ayun po, yan. I-update na lang siguro. At may mga nadagdag man, pag may nadagdag, minsan may nababawas man tabi, radyo man. Yan, si mga naghahapot man po pala, kaya itong sa tuyang schedule kang sa tuyang pre-membership seminar, every Tuesday and Thursday, igdi sa main office, Barangay de Lusario, Naga City, ay go kitang schedule kayan. Ay go kitang every first and last Wednesday of the month, sa Tinambak. Igo kitang every Wednesday man sa Pili. And igo kitang Friday, sa Calabanga. Yan. Ang start po kayan, ang registration ta alas 8. Ang tapos po kayan, minsan inaabot ng alas 10. Depende sa dalagan kang seminar, pagdakol pong hapot, inaabot po minsan ng 10:30. Minsan kaya may mga clarification, base po duman sa mga discussion na ating presentar, kaya itong sa tuyang speaker. Yan, kaya dahil po paglingawan, magdara po ng valid ID. Kung nagre-represent kita, kung di available si ma-apply ng new connection, pwede man kita magpa-represent, pero kaipuhan po ng special power of attorney na tiga-authorize po kamo na kamo ang ma-representar in behalf duman sa nag-a-apply o nakapangaran duman sa account tabi radyo man money. Kaipuhan po notaryado ang special power of attorney. Dahil po magdara ng SPA or authorization na dahil po notaryado. Dahil kabali na po yan duman sa attachment kan sa endong application, kung sabihon talagang valid sa endong paglakaw kasi mga dokumento na isusumitir sa satuyang kooperatiba. Yan. Si mga naghahapot man, manunungod po duman sa satuyang mga hotline numbers, hindi sa main office kang Kasureco 2, igwa kitang landline, ining 0925-2900, local 2017. Yan, 0925-2900, local 2017. Igwamang kitang cellphone number,
ining 0933. Iyo lang po ini anong ginagamit mo niya ni Kasureko tong active. Ano po? Tabi Radyo Manmani. Si mga taga-Naga, ano, magdangog po kita. Pakisurat po, ano, ining hotline numbers ni Kasureko 2. Ining 0933 868 4763. Ulitin ta po, ano, hotline number ni Kasureko 2, 0933 868 4763. Yan, 0933-868-4763. Iyo po yan ang pudanta. Kung may problema po kamo, ano, si mga taga-Naga, ano, sa kuryente, ano, kumayo kitang kuryente sa tuyang mga harong. Sa Piliman, 0948-180-4143. Ano po, sa Pili, si mga taga-Pili, kung may problema kita sa kuryente, pwede kita mag-upload igdi sa hotline number na ini, 0948-180-4143. Sa Milaor man, ano, Milaor Minalabak, ano, si mga taga Milaor as in Minalabak, pwede kita mag-upload, ano, hindi sa cellphone number na ini kung may problema ang sa tuyang kuryente, 0946-552-2989. 0946-552-2989. Sa Kanaman may bago kita, ano, hindi sa Kanaman magaraw sa office ta. Ini po ang bagong hotline number, ano, ni Kanaman magaraw sa office. Mag-upload po kita igdi, ano, kung may problema, ano, sa kuryente. 0963-224-0301. 0963-224-0301. Yan, iyo po yan ang hotline numbers, ano, ang hotline number ni Kanaman magaraw sa office ta. Sa Calabanga, 0921-486-7508. No, Calabanga Bombon sa office ta. Si mga taga Calabanga asin Bombon, ano, kung may problema kamo sa kuryente, pwede po kamo mag-upload igdi sa cellphone number na ini. Ano po? 0921-486-7508. Yan. Si mga taga Tinambak, ano, pwede kita mag-upload igdi sa hotline number na ini kung may problema kita sa kuryente. 0981-462-6251. 0981-462-6251. Yan. Si mga taga Siruma, ano, harayo ang sa indong banwaan, ano po, si mga konsumidores na ng kuryente sa Siruma. Pwede ka mo mag-upload igdi sa cellphone number niya ini. May naka-standby kitang lineman sa satellite office na sa Siruma. 0946-929-3339. Ano po? 0946-929-3339. Yan, iyo po yan ang pudanta na cellphone number kung may problema kita dyan sa banwaan kang Siruma, Tabi Radyo Manman. Yan. Pwede mag-text sa NX sa text hotline 0928-443-8484. Yan, Tabi Radyo Manman si sa tuyang mga hotline numbers. Ano? Correct. Ulit-uliton ta po ini. Taigwa po kayang mga tig-update kita. Taigwa po kayang itong mga SIM card, mga luma na Tabi Radyo Manmani. Pero igwa pa lang kayong paagi, ano, ma-retrieve ta itong mga old tang mga number. Yan, kaya nakiki-coordinate kita duman sa mga provider ta, service provider kang sa tuyang mga hotline numbers. Pero for the meantime, iyon na po muna ini, ano, ang nabago lang po ditong sa Kanaman, ano po, dahil na po active itong dati nindang hotline number na ginagamit Tabi Radyo Manman. Okay. Ano, may brownout nyo niyan sa pating Kanaman. Okay. Kanaman Tabi Radyo Manmani, January 19, 2024, go kitang naka-schedule dyan, ano, sa may Kanaman. Nagpod po yan, si pagwala kang kuryente, alas 9 nin aga. Sundong alas 5 nin hapon po ang schedule ta dyan. Ang mga apektadong lugar, ining sa may Barangay San Vicente, Progress Home, Phase 1 and 2. Yan, and Del Rosario Kanaman, Camarines Sur. Iyo po yan si Mayong Kuryente, ano? San Vicente, Progress Homes, Phase 1 and 2, and Barangay Del Rosario Kanaman. Diyan sa may Deca Northfield, ano, kabali po yan, ano, sa Mayong Kuryente ngunyan. Deca Northfield, hindi sa may Bagong Bayan Norte, Tabi Radyo Manmani. Yan, nakulong kitang paraan tabay dyan sa may Deca Northfield.
Kaya mayo sindang kuryente ngunyan dahil ongoing po si replacement of broken cross arm at Zone 1 Barangay San Vicente Canaman, Camarines Sur. Ano po, nagre-rebay kita ng cross arm dyan, and sasabayan ta naman yan ng line maintenance and clearing of lines. Ano po, kaya dakulang lugar po ang mayong kuryente dyan, lalong-lalo na yung Deca North, Deca North Field, kabali pala ini sa mayong kuryente ngunyan. Pero kung sakali man matapos maning amay si satuyang patrabaho, baka dahil man po yan abutan ng hanggang alas 5 nin hapon. Tabi radyo man. And sa pili, iguaman kita. Hindi sa may Capitol. Ano po? Iguaman kita dyan naka-schedule yung power interruption. Although ini kaya tabi radyo man mga lateral lines lang po ini ang apektado. Igo kita dyan ng tig-aksyonan ng mga problema base po duman sa mga nare-resibitang reklamo. Ito po bagang may mga portion dyan na hababa na si voltahe kaya nagkakaigo kita dyan ng rehabilitation and upgrading kang linya. Si dati pong single phase, tig 3 phase na tabi radyo man para at least maging magayon po si bulos kang kuryente dyan sa may Capitol. Pero dahil man po kabali sa Capitol, itong mismong Capitol compound, hindi lang kita sa bago mag-abot sa may Capitol. Ano po? Day ko lang familiar itong street duman, nagkakapirang street po si mayong kuryente dyan. Lalong-lalo na ining sa may pasiring po, baga sa may Deca. Igo dyan bagong subdivision ang Deca, na ongoing po ang patrabaho ngunyan, tabi radyo man. Gusto sabihon para mapakarita si linya kang kuryente dyan, si dati kaining subdivision, di ko kaya tanda si pangaran kaya ni tabi radyo man ining subdivision dyan sa may Palaog, sa may Capitol. Yaong kita dyan nagtatrabaho ngunyan, si mga personahe po kang pili as in Milaor, Minalabak sub office. May task force kita dyan ining sa South Area Office rayaon po dyan si Construction and Maintenance sa may Kadlan pili. And igwaman kita hindi sa may Balumbon, Barangay Balumbon, Calabanga. Igo kita dyan ng clearing of lines, power line corridor clearing na kung saan request po ini kang barangay, ining Barangay Balumbon na magkaigwa po ning clearing of lines ang Kasureko 2 sa lugar ninda o sa barangay po ninda. Yan, iyo po ini si tigisabi tatabi radyo man dapat may coordination sa tuyang kooperatiba ang mga LGU barangay kung may gigibuhon po ning paglinig sa indang barangay para at least simultaneous nagtatrabaho si Kasureko 2 paglinig kay itong mga linya kang kuryente, kasabay na po dyan itong clearing man kay itong mga naka-star dyan kung may programa sinda duman sa hindi ko lang aram kung buhay pa itong Clean and Green project. Yan, iba na kayang apod mo niyan, nagre-relinig pa man pero iba naman na programa. Ang mga nakaagi-bagang bulan, Arab ko igwayan ning nagkakapirang aldaw o sarong aldaw ata ito na simultaneous itigigibo po ning paglinig sa mga barangay. Iba man tong sa tupad members. O kabali yan. Minsan may nahihiling ako, nagki-clearing siya Kasureko, may nagsasabay man ng mga naka-uniform na tupad. Hindi ko lang aram kung paano ang sistema kang pagbayad kaya pero may nakukuaman sa barangay. Correct. Iyo ito nga ni nausok ito baga itong food for work may baga sa mga LGU barangay or munisipyo at least sigo lamang pati sa mga kasulo pag kuyan po mag-apod sa Kasureko 2 igo kita mo kasulo sa Partikan Concepcion CIDG monitor ta igwaman sa Minalabak kan nakitalikod na daw mga sa area ta yan ining sa may CIDG sa Minalabak may nag-apod na sa Kasureko 2 kaya naagapan tang mapundo mo na si supply kang kuryente. Tapos pala may nag-apod sa tuya pasalamatan taang sa tuyang direktor kang Milaor si Direktor Pabines nag-apod sa tuya kang Subago may tig-report siya itong mananungod duman sa may nasa bitana naman na truck
nasabitan kang may nasabitan na naman si truck ning linya kang mga telcos, nakadamay po si linya kang kuryente. Nahila. Diyan sa may zone 2, Barangay San Antonio, Milaor. Pambira. Yan, ngunyan pa lang yan. Ano po, bago mag-start sa tuyang programa, nag-upload po ang direktor, kang Milaor sa Satuya. Yan, good morning kay Director Malo Rosin. Oy. Central Park Subdivision, Palaog Capitol. Yan. Thank you, ma'am. Okay. Pambira man talaga, kumayo talaga. Dito magigiramdum kumayo si Director Malo Rosin kanya. Naga South, dito magigiramduman. Central Park Subdivision, Palaog dahil sa may Capitol. Yan ang mayong kuryente ngunyan. May mga street po dyan na mayong kuryente ngunyan dahil ongoing po si patrabaho dyan. Pagsimbag, duman sa mga reklamo, as in, para masolusyonan si problema sa ngaran po ng kuryente dyan sa Central Park Subdivision. Pasiring po yan duman sa may DECA. Itong bagong DECA dyan. Capitol Plains ata. Yan, si bagong subdivision dyan. Siguro, dikit na panahon lang po, si mga naka-star po dyan, dikit na tios-tios, na mayong kuryente sa Saindongon yan. Pero after po kayan, matrabaho yan, ma-energize yan, kamuman lang po, makikinabang kayan, and magiging magayon po ang satuyang supply kang kuryente din sa Central Park Subdivision, Palaog sa may Capitol, Tabera, Jamanman. Iyo po. Taday po, ulit-uliton taday man pwede magtrabaho na may linya, may connection kan may kuryente. Tayo man. Kubog-kubog yan mga trabaho. Imagine na ron ta kung magtrabaho ang satuyang mga lineman na may kuryente, ubuhay ang linya kang kuryente, baka kuryente dyan, hirak man kan sa indang pamilya. Correct. Yan. Ano ang okay, sige po. May mga announcement pa kita igdi, siguro inuton ko na po ini dahil may iwas po ang sakop na lugar sa area coverage kan sa tuyang kooperatiba na mawawala ng kuryente sa maabot pong January 27, 2024. Yan. Courtesy po ini kang National Grid Corporation of the Philippines, NGCP. Gusto sabihon, bako po ining schedule kang Kasureko 2. Kundi nadamay lang si satuyang area coverage dahil ang tatrabahon po ninda si mismong transmission line o 69 kV line kang NGCP na nagsusupply po sa tulong power substation ta. Anong mga power substation po ini? Enot, ining San Felipe, 20 MVA ta. Pandua po, ining 20 MVA ta sa Calabanga. And Pantulo, ining 5 MVA ta sa Tinambak. Iyo po yan ang apektado. Gusto sabihon, sa maabot pong January 27, 2024, aldaw po yan na Sabado, mawawaraan po ning kuryente po na alas 6 nin aga hanggang alas 6 nin banggi. Ang rason po kang AGCP kayan, preventive and corrective maintenance at the Naga substation along transmission lines. Yan. Ang mga apektado po kayan, Peña Francia, part kang Peña Francia, Feeder 61, San Felipe, part kang MT Villanueva Avenue, Feeder 62, Bagong Bayan Sur, Bagong Bayan Norte, part kang Calawag, Kapilihan, Filobil, Jacob, Calle 13, Molabe, Orban Quiborac, Villa Karangahan, Villa Francia, Vilmar Homes, Ateneo Avenue, P. Santos. Feeder 63, UNC, Santa Cruz, Arana, Barlin, Naga Cathedral, Dimasalang, dyan sa may PNP Arana, Old GSIS, Amol, P. Burgos, Peña Francia Avenue, and San Francisco. Feeder 64, part kang San Felipe, Pacol, Abida Subdivision, Orban Pacol, Chito Madrigal Subdivision, Villavita, Municipality kang Kanakman, Inter-Municipality kang Kanakman, Magaraw, Bombon, Calabanga, Tinambak, Asinsiruma. Igwaman kita, idi sa Naga City, ining sa may portion kang Deca Northfield, kabaligirare ang Deca Northfield, tabi Radyo Manmani, sa mawawara ng kuryente,
sa maabot pong January 27, 2024. Daw po yan na Sabado from 6 a.m. to 6 p.m. Yan. Schedule po kayong GCP, bako po sa Casureco 2. Naapektaran lang si Satuyang Tulong Substation kaya mawawaraan kita ng kuryente. Tabi Radyoman Manin. May mga nababasa kaya akong mga comments, na si Casureco si Pigaanggutan. Dahil naman po yan kontrolado, dahil may mga patrabaho man si NGCP na kinakaipuhan man po na mag-ibuninda para mamantiner man si Flow, si Magayo na Dalagan, kaining sa indang transmission lines para makadistribute, pasiring duman sa satuyang mga power substation, and panakaabot yan sa satuyang mga power substation, si Casureco man ang ma-distribute hanggang makaabot duman sa satuyang mga harong. Iyo po yan ang dalagan kang kuryente, bako lang pong Casureco 2, ang nagkakaigwa ng mga scheduled power interruption maski po ang satuyang transmission lines na iyo po ang nagmamanihar ang NGCP. Okay, sa maabot man na yun na po muna yan, satuyang schedule kang power interruption sa ngunyan. May question lang digdi. Opo. Halik ki Joshua Hernandez. Opo. Good morning po. Makihumapot po da siya. Paano malipat yung name ng account? Balik-balik na. Account sa name ko kasi nakapangalan po ito sa dating nakatira dito. Hindi ko po alam kung nasaan na siya. Yung anong lugar po and ano ang comment kan Casureco to? Okay, ang pinakamagayon tabi Radyoman Mani, kung haraniman lang siya sa mga opisina kan sa tuyang kooperatiba, magpasiring na lang siya sa opisina, kung hindi sa Naga City, hindi sa Barangay de Rosario, Naga City, sa MSD, Member Services Division, hilingon ta, dahil di man po kompleto si detalye o si kahaputan na naipadara sa Satuya, dahil dakulong po kayang pwedeng sitwasyon na para mailipat o si proseso kung nabakal na si property kaya po aning deed of sale di man nakalaag naman kung nabakal na si property o kung may dating naka-star baka apartment yan may mga apartment po kaya kita na nakapangaran duman sa mga tenants imbis na duman sa may sadiri kang apartment kaya kasi nagali na si nag-arkila tapos may bagong nag-arkila duman sa apartment ayan si gusto man kaya itong mga bagong naka-star ngayon nailipat sa pangaran ninda. May mga araw kayo na sitwasyon. Pwede man naman si property, may mga attachment pang kita kayo, supporting documents, or kung nagadana si dating nakapangaran o si member consumer, yan. Kung nagadana, siyempre, kaipuhan taning supporting documents kaya yan, death certificate. Kaya siguro mas magayon, makompleto po si Hapot, nakadepende po kayo duman sa indang sitwasyon para may proseso si tigihagad niyang change of registered name mailipat na sa iyang sa iyang pangaran itong ginagamit niyang kuryente. Yan. Pero ang Hapot pwede na apartment tapos si Maestar ililipat na naman ang pangaran sa iya igo na kitang mas magayon po kung dumana sa mismong may sadiri kang apartment o pangaran. Dahil na maghira-hira Iyon. Kung nagre-renta, gusto sabihin, baka man siyang permanenteng ma-star dyan. Minsan kaya, sinaka-star na dati, mahali na naman, ma-locate na naman kita ka ito, mapapirma kita duman sa former na member consumer. Kung tinugutan kaya itong may sadiri. Kaya lang, ang advice ko lang, duman sa may mga sadiring mga apartment, mas magayon pong nakapangaran mismo sa Satuya na may sadiri kang apartment. Data po ipangaran duman sa mga tenants. Dahil man po permanente yan dyan, naka-star. Panaghali po yan, kamo man lang po ang madidipisilan para mag-locate sa iya, para magpirma duman sa change of registered name forms. Duman sa form sa pag-rebay ng pangaran. And pandua, kung may mga pagkakautang na binayaan itong dating naka-star, masakita na pong malocate ang mabayad kayan si may sadiri kang apartment o kaya isim bagong ma-star depende sa magiging arrangement and igwaman pagkakataon na ito man
naghali na naka-star sa apartment, nag-apply man sa Kasureco sa area ka average ta, ngunit kang pag-trace kang sa tuyang kooperatiba duman sa iyang nakapangaran na bill duman sa dati niyang na-instaran, may nagagamit ng bago and may pagkakautang, madidipisilan po siya kan mag-apply ninyo connection dahil kaipuhan niya mo ng settle itong pagkakautang daw bako siya nagkonsumo ta sa iya nakapangaran si kuryente kaipuhan niyang ma-issuean ng clearance. Dahil man siya ma-issue ng clearance kung may mga arrears siya na nangyayari nga ni kaya tabi radzuman money, bako man nga ako nagkonsumo, ano nga akong papabaya doon. Pero ang urulay ka igdi, sa mo nakapangaran si account. Dahil ka man ma-issue ng clearance, dahil ka cleared. Pag-abot po duman sa imong pangaran o si membership mo sa Kasureco to. Kaya may advantage yan o may disadvantage. Majority disadvantage. Kaya kung araw kayo na sitwasyon, mas magayon dumanas mismo sa may sadiri kang apartment de pangalan. Follow up lang digdi kay Mr. Hernandez. Tagasayan po kang mutabi, sir. Sabi niya, nabakal ko po ang daga, pinaharungan ko. Ginamit ko lang ang linya Dagos bago pwede po nagharong. Okay. Sa iya na kung may pala. dati ng account duman, tama man po si Gibo niya, si dati na lang account ang binuhay. Tapos mas magayon kung siguro binakal nga ni may deed of sale na yan, magpasiring na sa opisina kang Kasureco. Kung di pa siya member consumer, si sir, si nag-text, pwede pong mag-attender kita ng seminar, itong sabi ko bago sa schedule, hindi sa Nagam, Tuesday and Thursday, 8 to 10 a.m., yan, magdaralan ng valid ID. Pero kung member consumer owners na siya, sa Kasureco 2, Kasureco 2 po, bakong ibang electric cooperative, taigwa kaya, member consumer nga ako sa ibang electric cooperative, nga ma-undergo pa kung seminar, dapat igdi mismo sa tuyang kooperatiba, iba man po si membership po nindo sa ibang electric cooperative. Si Mr. Hernandez, ma-attender pa nin membership seminar. Kumaya pa sa iyang nakapangaran ng kuryente sa Kasureco. Pero kung iguana, yan, then na po, ma-undergo ninyo. San Felipe, nakabase sinda sa Barangay San Felipe. San Felipe, sige po, magpasiring na lang ini sa opisina, tatatanan ta po ning application form. Okay. Igorig ding day katunay ang pangaran, Mr. Tunay. Puso. Mr. Salcedo. Sabi niya, good AM po, saan po pwede mag-request nin poste sa i-address an poste letter? Oo. Okay, ma-request. Siguro kung may mga request kita, pili. Kariro yan, siguro mas magayon ipaagi ta sa LGU barangay ang request para mapasara ng resolution. Kung extension of line po yan, pwede tayong ilaog duman sa programa ni Kasureco to, itong pag-abot duman sa extension kang primary or secondary line yan. And siyempre, si request ka yan, ipoproseso yan kang barangay, minsan tigpapasaran pa nga ng barangay resolution, nagrehagad sa Kasureco tining tabang pag-abot po duman sa extension kang linya. Kung gagamiton po kay itong mga konsumidores dyan. Pero kung pribadong poste, nagagamiton taning service phone, siguro may man kayong tabi radzuman man tig-aproban ang tatuyang kooperatiba, nagagamiton mo personal itong poste. Pero kung gagamiton po kay itong mga konsumidores kang barangay, halimbawa ngayon may extension kita kang primary or secondary line yan, mas magayon pong ipagi sa barangay para at least si barangay na po mag-asikaso and makikoordinate sa Kasureco to. After kayan, ma-schedule kita ng patrabaho dyan para at least si kahagadan niya na magkaigwa ng poste o extension kang linya, masimbagan tatabi radyo naman. Intended ta kayo ni may mga residente na duman need kay po ng poste para mapabulusan ng kuryente, Okay. Igwa man yan kita din sa igwa pa. Paabutan tanin na good morning si Parikoy nagdadala. Hey, good morning. Parikoy. Para dahong tayan. Rachan, may mga hapot padigdi sisingit ko, Rachan. Okay. Barangay Bunot Santa Rosa. Okay. Sige. Standby lang po, Okay. Okay. Sige po.
Okay, Barangay Bunot Santa Rosa, this week, this coming week, na magkakaigukid dyan ng power interruption dahil may kahagadan man dyan ang barangay officials, kang Barangay Bunot Santa Rosa, magkaigwa man ng clearing of lines, po. Yan. Okay, siguro ining mga accomplishment isingitan na lang at yan after po kaining sa tuyang report pag-abot sa taripa sa kuryente. Yan, may oras pa magkita. Okay, tabi Radyo Manmani. May nagre-request na utron si mga number. Siguro, maiposta na lang at dyan. Si hotline kan Kasureko to, lawig-lawig na pati kada itong area. Sige po. Okay. Okay, ini, nakapost man ini sa tuyang live sa tuyang Kasureko to Facebook page and sa tong Kooperatiba Facebook page and sa DWNX. Review na lang po nindo. Dalanon otro ining programa ta. Okay, tabi Radyo Manmani. Kasuod ma po na nagluwas na po si tarifa sa kuryente kang Kasureko 2 kunyang pong bulan na Enero 2024. Yan, good news ini sa tuyang mga member consumer owners. Mantinido pong nasa 8 pesos ang sa tuyang tarifa sa kuryente kunya na bulan na January 2024. Ayan, sa residential, 8 pesos, 1989 centavos per kilowatt hour. Sa low voltage 7 pesos, 3236 centavos per kilowatt hour. Sa high voltage po, 6 pesos, 4647 centavos per kilowatt hour. Hababa po ang satuyang taripa sa kuryente and ang kagayunan kay ni Tabi Radyo Manmani, namamantinir ta si hababang presyo kang kuryente para sa satuyang mga member consumer owners. And saro pa sa good news, kang nakaagi pong December 2023, itong satuyang power rates Tabi Radyo Manmani para sa kaaraman kan satuyang mga member consumer owners, nagpang-apat kita sa bilog na Pilipinas sa pinakahababang taripa sa kuryente. Wow, congrats. Yan. Okay, ang number 1 ining Lasoreco, Lanao del Sur Electric Cooperative. Yan. Ang nagsusunod kayan, Panelco ining Pangasinan Electric Cooperative. Ang sunod po kayan ni Eco 2, Area 1, Nueva Ecija Electric Cooperative. Yan. Ang pang-apat, Kasoreco 2, Camarines Sur 2 Electric Cooperative na nasa 8 pesos 0.0953 centavos per kilowatt hour. Ang panglima, Aleco, Albay Electric Cooperative na nasa 8 pesos 0.2754 centavos per kilowatt hour. Yan. Kang bulan na December, pang-apat kita, idi sa interong Kabikulan, number 1 kita sa pinakahababang taripa sa kuryente. Wow. Yan. Kaya dako lang bagay, sa satuyang mga member consumer owners, kita kabus ang makikinabang ining hababa ang taripa sa kuryente na namamantinir po ngunyan kan satuyang kooperatiba. Yan. And ngunyan na January, abangan ta naman kung makabali pa kita sa top 5 sa on-grid na mga electric cooperative na hababa po ang taripa sa kuryente. Pero sa hiling ko, harayo na makabali giraray kita. Na pinakahababang taripa sa kuryente. Yan ang kagayunan Tabi Radyo Manmani. And good news ngunyan para sa satuyang mga member consumer owners. Mabalos. Good news talaga yan. Tabi, kasamang Riner, kuyan bagang ngunyan. Nyaon pa kita sa krisis na namamatian. Nagre-recover pa lang kita. Prayers. Ipadagos yan. Sana magpadagos. Okay? Oo. Pipiriton ta. Piriton ta. Yan. Pero palaog na kita sa summer, may mga naghaharapot na kaya kung mamamantinir ta ining hababang presyo kang kuryente pag abot kang summer season. Yan ang aabangan ta. Sa ngunyan, dahil pa man kita makapaluwas kay aning information dahil dahil taman kontrolado ang magiging sitwasyon o supply kang kuryente ngunyan na maarabot na bulan. Posible kayang aram mo may El Nino aram ko Tabi Radyo Manmani ang El Nino kabali yan permis na ibabareta. El Nino gusto sabihon maabot itong panahon na talagang
makusog ang init, o halawig ang panahon na mainit, pwedeng aram mo kayo, pag mainit na doble na triple ang consumption, pwedeng may epekto po yan duman sa satuyang supply. Pwedeng magkaigwa ng pagnipis kang supply, pwedeng magkaigwa ng kakapusan sa supply kang kuryente. Pag nag-abot ang panahon na yan, pwedeng maapektaran po ang presyo ng kuryente. Dahil kung hilingon po nindo, regular tang konsumo, halimbawa ngayon 500 pesos, ang binabayadan in terms kang peso, baka mag-abot niya ng doble o triple. Di gusto sabihin, maapektaran di supply. Diyan na malawag itong dahil na-amendaran na law of supply and demand. Pag kulang ang supply, langkaw ang demand, may epekto sa presyo. Pwedeng maglangkaw po ang presyo kang WESM, na saro po yan sa pigkukuraanan kang mga electric cooperative ning kuryente, base po sa mandato kang IPIRA law. Kaya, yan, tabirad zaman mani. Although, ababa pa man kita ngunyan, enjoy yung tamo na ining hababang taripa sa kuryente. And siguro, problemahon ta, ining summer season, taday taman yung kontrolado, pag-abot na kang summer. Nakaka-apektar talaga ang panahon, ang lipot, malipot-lipot pa ngunyan. Pero, dito nga ni Aram pag-abot kang summer. Tas sarabay-sabay magaramit. May electric pa na, mainit pa. Kaya, kaya aircon. Siguro yan ang prepararan ta. Pero sa ngunyan, nasa January pa malang kita, malipot pang panahon, enjoy yung tamo ng hababang taripa sa kuryente kan sa tuyang kooperatiba. Maging vigilant lang kita, maging ready lang kita, permi. Variable, ang mga presyuhan ngunyan na nababakal ta. And maswerte pa kita dahil si mga supplier ta hababa si pabakal sa satuya. Taberad zaman man. And si binabakal ta sa WESM. Correct. So yan, antisiparantan summer. Kung habo nito magparagamit ng kuryente sa Laugang Harong, mag-booking na sa mga pasyara. Garo, man yun ang rekomendasyon mo man tabi radyo man magastos. Magastos mo. Pwede yan gulay-gulay lang, saka sira-sira lang. Dakulon man mga baratong pasyaran. Correct. Sa Pasakaw. Hindi sa Pasakaw, hindi sa Upper Barangay Kang Naga. Itong inarihan. Ang bayad dyan, 10 pesos lang. Matukaw-tukaw ka lang dyan sa Gapo. Malipot yan. Matukaw lang. Baka may gigibuong ka man. Masakit yan. Pag-plat, ikaw dyan ilang na buti. Yan. Okay. Kaya, ang satuyang babayadan sa kuryente, nakadepende sa satuyang kilowatt-hour consumption. Dahil hababa ang presyo kang kuryente ngunyan, dahil kita maglaom na baka si nakukonsumo tama ng kuryente, kadakol man kita, dakol man si nakonsumo ta, normal po pag halangkaw ang kilowatt hour consumption na nakonsumo ta, tapos daw hababa ang taripa sa kuryente, halangkaw mong girara yung babayadan ta kayan. May nag-message sa tuya ngunyan, garo nga sir, dahil kung mamamati ang sa tuyang pagbaba kang kuryente ngunyan, nakababa na presyo kang kuryente ngunyan, dahil ang sakuyang nakonsumo halangkaw manggiraray. And dahil may mga bisita siya kang nakaaging December, as in inabot pa ang first week ending January. Yan, kaya nakadepende manggiraray sa tuyang nakukonsumo po yan. Correct. So yan, tabang-tabang lang. Pwede mo baga kita magtipid. Antisiparan ang mga bagay-bagay lalo na ang summer. Okay. Yan, isingit ko lang tabi radyo man mani, Feeder 51 kang nakaagi pong January 12, 2024, nagkaigo kita din dyan ng scheduling power interruption, kaya lang po dahil natapos, dahil pa natapos, gusto sabihin may part 2, pero ang apektado na lang ining boundary kang Carolina, Panikwason hanggang upper, hanggang Panikwason na barangay Panikwason. Tapos ining natadada ining single phase na dyan sa may San Rafael Carrayan hanggang po sa may pumping station sa inutan kang Villa Oviedo. Ikaw kada dyan natatadang dahil pa nakikliringan, kaya siguro by next week o next week maka-schedule giraray kita sa Feeder 51,
Pero bako na pong entire feeder 51, portion na lang po ng feeder 51 ang mawawaraan ng kuryente dahil ipapadagos na si patrabaho dyan pag abot doon sa line maintenance and power line corridor clearing. Iyo po yan, baka maglaom itong mga taga-Panikwason. Nagkaigwa na ngayon ng schedule ngayon. Dahil pa nga nilubos nga si paglinig. Dahil lang po inabot dahil sobrado na kita duman sa oras, kulang na po si oras ta. Imagine na ron ta po nasa 8 hours lang si maximum na kaipuan tang matrabaho si halabaon na linya kung feeder 51. Kaya babalikan ta na lang po si mga natatada tang kaipuhan linigan pag-abot po sa linya kang kuryente. Okay. Okay, may namin siguro. Gwapang hapot. Igwapang mga hapot. Kuyan po, coordinate ka mo sa Kasureco to. Lalo na yung mga poste, madali lang. Pahilingon ta si ibang mga comment digdi. Dakol man kitang nagdadalan. Ang concern ko po, sige po ang fluctuate kang kuryente. Sa'yo po yan, tabi, Mr. Efundo. So yan, yun man lang, ang ibang hapot siguro ipasa ko sa imo. Sige po. Para maaraman mo si ibang detalyes kayo ni. Okay? Ngunya na panahon, magaya-gaya ang pigisirip ko sa luwas. Magaya-gaya ang panahon. Pero preparasyon na ini sa pizza 30. Uy, makiulay kita sa mga siguro tarabangan sa paglipat kan poste. Aram ko namang problema kita sa right of way. Ano nang status tabi kasama rin? Okay, tingko ko ata pa si record itong mananungon po duman sa right of way ta. May mga portion talaga kita na talagang nadidipisilan. Ang Kasureco to pag-abot po duman sa right of way. Kaya nakikiulay po kami duman sa mga konsumidores ta na inagihan po kay ining pagpapahiwas kang tinampo ining road widening project ang DPWH na magtugot po kita may atras na si poste, may laag na duman sa tamang lugar na kung saan si pinahiwas sa tinampo dahil naman ito magagamit kung may nakalaag pa ng poste, sayang po kasi pondo ng DPWH kung data may relocate. Pero igwa kitang mga poste kang kuryente hindi sa may kalabaan kang Peña Francia Avenue, hindi sa may Milaor na waiting kita duman sa MOA kang DPWH and sa pondo na ibababa po sa Satuya. Iyo po yan si Pigahalata. Go signal na lang ang DPWH kung igwana ning MOA and may pondo na po yan, ma-execute kita ng patrabaho. Okay. So yan ang report naman sa naghahapot sa poste. Ang messenger account kan Kasureco to may mga importante da ang papadara tabi kasamang Rener baka ma-update man da igo dyan messenger account kan sige sabi ni Mr. Efondo. Okay po fluctuate sa kuryente fluctuate pa pa coordinate ka mo coordinate na lang po baka kung dyan yan sa linya nito itong service drop wire. Okay. Sige, pwede po yan irani sa tuyang mga opisina, ining mga service drop wires, kung maparibay po kamo, kung sa nahiling, dahil na kita marog ka itong mga kasulo na nangyari, minsan sa linya dakang kuryente, ito palang si kalumaan na, kasi mga wires, may mga pagkakataon talaga yan. Dahil na kita maghalat na magkaigwaning problema ang sa tuyang linya, madanyaran po sa tuyang pagsasadiring harong o mga opisina pa man, imantinrata po na magayon o kaya barago day bakong luma itong sa tuyang mga gamit pag-abot po duman sa linya kang kuryente, si mga wires, si mga electrical wiring sa tuyang mga harong. Update na po yan o baguhon o rehab kung halo yun na ginagamit. O kung service drop wire man yan, pwede kitang magparibay kayo sa Kasureco, pag-ibuhan lang job order, mabakal kita kayo ng service drop wires, and si Kasureco po ang matrabaho. Okay. Tabi, kasamang Rener, naman digdi, nalista lang po, nagantabay pa, mga horing nagantabay, Tesmila, Puso Salcedo, Joshua Hernandez, Jun Efondo,
asin kadakol pang iba. Okay? Mabalos po sa Okay po, pagantabay. tapos na. Okay. Thank you po sa gabos na nag-antabay ngunyan ng pagkaaga sa satuyang programa. Nagiribana naman kita sa laog ning salong oras, ano? Ngunyan na aldaw na Biyernes. Yan, happy birthday. Sa gabos na may kumpleanyo ngunyan na aldaw na Biyernes, January 19, 2024. And sa gabos pong nakatuwang kang kasureko to, ano, sa IMJ, thank you, ano, sa pag-assist sa tuwa ngunyan. And syempre sa imo tabi radyo man mani. Sa technical. Sa technical side kang DWNX. Yan, sa gabos na nag-antabay ngunyan. Mga personahe kang kasureko to na nagtatrabaho, na nag-antabay ngunyan. Yan, ingat po kita sa mga nagtatrabaho sa linya kang kuryente. Yan, sa ngaran po kang Manemento kang Kasureko Dos, sa pamayo kang samuyang Acting General Manager, Engineer Edgardo R. Piamonte, sa satuyang Board of Directors, ano, sa pahingirat kang satuyang Board President, Director John Paul Santa Ana. Hindi po si Rener Pupa Bukay. Salamat po sa pag-antabay ngunyan na aldaw na Biyernes. And God bless po sa kapos. Mabalos po mga kasama. Mabalos sa Kasureko 2 IMG, Mr. Rener Pupa Bukay. Dito po sa DWNX niya si Radyoman Ray Gomez. And ako man po ang sa indong lingkod, Radyoman Manny Basa. Masunod na UNC On Air with Radyoman with Sir Kenji Jimenea. Mabalos po and God bless everyone.